Israel siangpahrang phungthluk bia. Hi phungthluk bia thawng hin mi nih fimnak le cawnpiaknak kha an hngalh lai i ruahnak thuk bia kha an hngalhthiam lai i umtuzia thiamnak le dinnak le biading ca le i ruannak ding ca i cawnpiaknak kha an hmuh lai. Lungtlawmmi nih fimnak an hmuh lai i seinomi nih hngalhnak le ruahthiamnak an hmuh lai. Cun mifim zong nih an ngeih ahcun an fimnak a ṭhang lai i hngalhthiamnak a ngeimi nih thiamnak an hmuh chin lai i phungthluk bia hna le tahchunhnak bia hna le mifim mi hna an bia le an biahar kha an hngalh khawh hna lai. Bawipa ṭih hi hngalhnak hramthawknak a si. Sihmanhsehlaw mihrut nih cun fimnak le cawnpiaknak kha zei ah an rel lo. Ka fapa, na pa cawnpiaknak cu ngai law na nu ṭhithruainak cu hlaw hlah. Zeicahtiah na lu caah aa dawhmi pangpar ṭhirual an si lai i na hngawng caah pumṭek ṭhi an si lai. Ka fapa, misual mi nih an in lem ahcun na hna tlakpi hna hlah. Annih nih an in thawh i, Kan sinah ra ve, thisen chuah awkah bawh hna u sih. A sual lomi cu thlachiat ruat loin lamhruang ah hna u sih. Sheol bantukin an nung na bu in dolh hna u sih. Sualnak an ngei lo nain khor chung i a vung kalmi hna bantuk khi si hna seh. Thil mansung vialte cu kan lak dih hna lai i kan inn cu hranchaw in kan khahter hna lai. Kan sinah i tel ve ko, tangka bawm kan i hrawm lai, an in ti tikah ka fapa an sinah cun kal ve hlah. An lam kha zul hlah, zeicahtiah an ke cu ṭhatlonak lei ah a tlik in an tli i thisen chuah awkah a nam in an i nam. Vate hmuh hngan i chiahmi rap cu pakpalawng a si tawn. Sihmanhsehlaw hi mi hna nih an bawhmi cu anmah thisen lila kha a si i lamhruang an ahmi cu anmah nunnak lila kha a si ko. Zaang-ennak in miaknak hmuh a duhmi hna lam cu hi bantuk hi a si. Hakkauhnak nih an nunnak kha a hloh tawn. Khuachung lam ah khan fimnak cu a au, chawdawrnak hmun ah khan a au. Kulhnak vanpang cung khan a au i khuachung luhnak kutka hna ah khan bia a chim. Zei can dah maw mihrut rual hna hruh kha nan duh rih ko lai? Zei can dah mi nihsawh hmangmi hna mi nihsawh kha a nuam nan ti lai i mihrut nih fimnak kha nan huat lai? Kan chimhhrin hnanak kha nan ngaih ahcun ruahnak kha kan cheuh hna lai i ka bia kha kan cawnpiak hna lai. Sihmanhsehlaw kan kawh hna i ngaih nan duh lo. Ka kut kha ka samh i ahohmanh nih zei ah nan rel lo. Fim kan chimhmi hna vialte kha nan hnon i kan chimhhrin hnanak vialte cu zeihmanh nan duh lo caah kei zong nih vanchiatnak nan ton ni ah le launak nih an den hna tikah kan nihsawh men ve hna lai. Launak nih thlichia bangin an den hna tik le nan vanchiatnak cu phuchim bangin a rat i harnak le vansang aunak nih an tlunhnawh hna tikah anih in kan nih men ko hna lai. Khi tikah cun an ka auh lai, sihmanhsehlaw ka let hna lai lo. An ka kawl len lai, sihmanhsehlaw an ka hmu lai lo. Annih nih hngalhnak kha an huat i Bawipa ṭihnak kha an i thim lo caah lungthin ka cheuhmi hna kha pakhat hmanh an cohlang duh lo i ka chimhhrin hnanak cu zeihmanh ah an rel lo. Cucaah annih nih an ziaza theitlai cu an ei lai i anmah khuakhannak lila nih cun a nawr cikcek hna lai. Zeicahtiah lungtlawm pawl cu anmah pialnak nih khan a thah hna i mihrut hna cu zeiruat khak loin an umnak nih khan a hrawh hna. Sihmanhsehlaw ka bia a ngaimi cu him tein an um lai i vanchiatnak zeihmanh ṭih loin zalong tein an um lai, tiah a ti. Phungthluk bia dal hnihnak. Ka fapa, ka bia kha naa lak hna i ka nawlbia kha na lung chungah naa khon hna i fimnak lei ah na hna na chit i hngalhthiamnak lei ah na lungthin na pek ahcun a hmaan le hmaan lo thleidan khawhnak lungthin kha na auh i hngalhthiamnak kha na kawh ahcun ngun bantukin na kawl i thuhmi ro bantukin na kawl ahcun khi tikah Bawipa ṭihnak cu na hngalh lai i Pathian hngalhnak cu na hmuh lai. Zeicahtiah Bawipa nih cun fimnak kha a pek hna i hngalhnak le hngalhthiamnak kha a cawnpiak hna. Miding mi hna caah fimnak ṭha kha a khon i ding tein a kalmi hna caah amah cu phaw a si i biading lam kha a ven i a mithiang mi hna lam kha a cangh. Khi tikah dinnak le biading cu na hngalh lai i miṭha mi hna lam kha na zulh lai. Zeicahtiah fimnak cu na lung chungah a lut lai i na lungthin hmangmi hna cu ram chung cun phawi an si lai. Phungthluk bia dal thumnak. Ka fapa, sihmanhsehlaw na lung nih ka nawlbia cu i cinken ko hna seh. Zeicahtiah nunsaunak le chansaunak le duhdim nunnak cu an in pek lai. Felnak le zumhawktlakmi sinak kha i chuahtakter hna hlah. Na hngawng ah i ngerh hna law na lungtlap cungah i ṭial hna. Cuticun Pathian le minung mithmuh ah mithmai ṭha le thangṭhatnak na hmuh lai. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai. Mah mithmuh i a fimmi va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak kha merta ko. Na taksa caah hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in an um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai. Ka fapa, Bawipa chimhhrinnak citu lam an si. Amah aa tlaihmi hna caah cun nunnak thingkung a si i amah kha fek tein aa tlaihmi cu him tein an um. Bawipa nih fimnak in vawlei kha a rak dirh, hngalhthiamnak in van kha a hmunhter hna. A thiamnak thawngin tithuk hna cu an i sat i khuadawm nih dap kha a thlak hna. Ka fapa, fimnak ṭha le ruahthiamnak cu i ken hna. Na mit hmuhnak chungin liamter hna hlah. Annih cu na thlarau caah nunnak an si lai i na hngawng caah ṭamhnak an si lai. Khi tikah himbawm tein na kal lai i na ke cu an i chuih pah lai lo. Na ṭhut ah na thin a phang lai lo. Na ih tikah na mitkuh a thaw lai. Mihrut mi hna cung i a tlungmi launak ruangah khan na thin va phang hlah. Miṭhalo cung i a tlungmi rawhralnak ruang zongah khan na thin va phang hlah. Zeicahtiah Bawipa cu na hnangam mi toiah aa dormi hna cu duhdawtnak a pek hna. Mifim mi nih upatnak cu an co lai, sihmanhsehlaw mihrut nih zohchuknak kha an hmuh lai. Phungthluk bia Delhi. Maw ka fapale hna, nan pa cawnpiaknak hi ngai u law hngalhnak nan ngeih khawh nakhnga ṭha tein ngai tuah u. Zeicahtiah an si i kan cawnpiaknak hna hi hlaw hlah u. Ka pa caah ngakchia ka rak si i ka nu caah fapa dawt a nomi ka rak si lioah khan ka pa nih cun a ka cawnpiak i ka bia hi na lung in fek tein i tlaih hna. Ka nawlbia hi zul hna law nung tuah. Kan chimmi bia hi philh hna hlah law i theihter duh loin um hna hlah. Ṭhatlonak changreu kha an ei i zaang-ennak zu kha an din. Sihmanhsehlaw miding mi hna lam cu hmangmi bantuk a si. Miṭhalo hna lam cu zan muihnak bantuk a si. zei cungah dah kan tluk i kan rilh ti kha an hngal lo. Ka fapa, ka bia cu ngai hna law ungah i chiah hna law lohter hna hlah. Zeicahtiah aa hmuhmi caah cun nunnak an si i a pum dihlak damnak an si. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Hrokhrawl bia cu na kaa chungin chuahter hna hlah law depdetnak bia cu hlaw diam ko hna. Na mit nih ding tein hmailei kha zoh ko hna seh. Na hmai i a ummi thil cu fek tein i zohchih ko. Na ke nih a lamhmi lam kha ṭha tein zoh law cut hna hlah. Nu zuangzam kha lamhlatpi in hrial law tahnak na hmuhmi kha midang mithmuh ah na thlau sual lai i zaangfahnak ngei lomi hna sinah na upatnak kha na hloh sual lai. Mising hna nih na rumnak in an khim sual lai i na rianṭuanmi man cu ramdangmi innchungkhar sinah a kal sual lai. A donghnak ah cun rawlṭam in na um lai i na ruh lawngin khua na sa lai. Khi tikah naa thawh lai i, Zeicahdah chimhhrinnak kha ka rak huat i mawhchiatnak kha ka lung nih a rak duh hnga lo? Ka sayate aw kha ka rak ngai lo i a ka cawnpiaktu hna an bia kha zei ah ka rak rel hna lo. Aa pummi mibu chungah khan minchiatnak ka rak hmu ciaumau ko lo mei na ti lai. Nangmah tikuang ti te ding law na tikhor chungin a luangmi ti te kha ding tuah. Na tiput hna cu a kenkip ah ṭhekter hna hlah law khualak lam ah tiva cu i ṭhek hna hlah seh. Annih cu nangmah ca lawngah si ko hna seh. Na sin i a na bia chimmi ah naa foih i na kaa in a chuakmi bia ah na taan ahcun, khi tikah ka fapa, nangmah cu cuar zong cu hngilhter hlah. Sakap kut chungin sazuk a luat bantuk le mihriam kut chungin vate a luat bantukin nangmah kha i khamh tuah. Maw zaangthu pa, hngerhte sinah khin va kal tuah. An umtuzia khi va ruat hna law fimnak i lak tuah. Bawi le upa le uktu zeihmanh an ngei lo nain ṭhal caan ah an rawl kha an timh hna i rawlṭuan caan i an i cawmnak ding kha an pum an khawmh hna. Maw zaangthu pa, zei can dah na ih ko lai? Zeitik ah dah na ihnak in na thawh lai? Tlawm tein it ko rih ning. Tlawm tein i hngah i tehte le u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu. Ka fapa, na pa nawlbia kha zul hna law na nu cawnpiaknak kha hlaw hna hlah. Zungzal hna law na hngawng ah i khih hna. Na kal tikah an in hruai lai. Na ih tikah an in ven lai. Naa hlauh tikah bia an in ruah lai. Zeicahtiah nawlbia cu meiinn a si i cawnpiaknak cu ceunak a si. Chimhhrinnak cu nu ṭhalo sinin na him nakhnga ding caah le nu ralṭha leinal sinin khamh na si nakhnga ding caah a si. Aa dawhnak cu na lung chungin duh hlah. A mithmul nih nangmah cu in hreng hlah seh. Zeicahtiah hlawhhlangnu cu changreu hlum khat in thlan khawh a si ko. Sihmanhsehlaw a va cungin pa aa duhmi nih cun mipa nunnak hrimhrim kha tlaih aa tim. Mi nih a puan kang loin a ṭaang ah meiṭil khan chamnak cu an i cohlanpiak duh lai lo i laksawng tampi i pek hmanh ah an thin a dam hlei lai lo. Phungthluk bia dal sarih. Ka fapa, ka bia cu i ken hna law ka nawlbia cu na sinah i chia hna. Ka nawlbia cu i ken hna law na nung lai. Hawikom ṭha na si tiah ti tuah. Amah nih cun nu zuangzam sin khan an khamh lai i nu ralṭha a bia a nal ngaimi sin khan an khamh lai. inn i thlalangawng khan ka hei zoh i seino lungmawng rual hna lakah khan ruahnak a ngei lomi tlangval pakhat kha ka hmuh. Zanlei sang mui chupchap zan caan le muih caan ah cun hlawhhlangnu umnak lei zalam ah cun a kal i an inn lei lam cu a hei tlai. Cun zohhmanh, minu pakhat nih a rak ton. Cu nu cu hlawhhlangnu thuam in aa thuam i hmaikhuh puan kha aa khuh. Inn tang loin chawh lengmang a duhmi nu a si. Lamṭe kip khan mi kha a bawh hna. Atu te ah khan zalam ah a um. Atu te ah khan chawdawrnak hmun ah a um. Tlangvalpa te cu a tlaih i a hnamh i ningzah hngal loin amah cu raithawinak pekchanh awk ka ngei i nihin ah hin ka biahrennak ka tlinter cang lai. Cucaah nangmah ton awkah le nangmah cu hngahhlang ngaiin kawl awkah ka ra chuak i atu cu kan hmuh cang. Ka ihkhun ra law zinglei tiang cim tein dawtnak ah cun i phum u sih. Dawtnak in i nuam u sih. Zeicahtiah ka va cu inn ah a um lo. Lamhlapi ah khual a tlawng. Tangka zalkhat in aa phorh i thlapa a lai tik ceo ah khin inn ah cun a tlung te lai, a ti. Lemsoinak bia tampi in a lem i a bia thlum in a hnek khawh. Mihrut bantukin a zulh i cawtum thahnak hmun i a kalmi bantuk khi a si. Nengpi rap ah aa foihmi bantuk vate rap cu a si lai ti kha a hngal lo. Atu cu maw ka fapale hna, ka bia ngai tuah u. Ka kaa chung i hoih hlah seh. A lam chungah khan va tlau sual hlah u. Zeicahtiah mi tampi a tlakter hna i a thahmi cu tampi an si. A inn cu Sheol i vung kalnak lam thihnak khaan chung i a vung lutmi a si. Phungthluk bia delriat. Fimnak cu a au i hngalhthiamnak nih a kui kha ngai tuah. Lam pawng hmun sang ah khan lamtonnak ah khan a dir. Khua hau dihlak in kan nawlmi hna cu nan si. Maw mihrut rual hna, bia an si dih. Bia cikngerh le hrokhrawl bia pakhat hmanh an um lo. A hngalthiammi caah cun biading an si dih i hngalhnak a ngeimi caah cun a hmaanmi bia an si. Keimah cawnpiaknak cu ngun nakin i lak deuh u. Hngalhnak cu sui ṭha nakin i lak deuh u. Zeicahtiah fimnak cu lungvar nakin a ṭha deuh i na duhmi vialte nih khan an tluk naisai lai lo. Kei cu fimnak ka si i fimnak kha ka pek hna. Hngalhnak le ruahthiamnak lam kha ka hmuhsak hna. Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Phorhlawtnak, ruamkainak le sualnak lam le biadik lo kha ka huat hna. Hngalhthiamnak le ṭhawnnak zong keimah ta an si. Keimah thawngin siangpahrang nih uktu bawi an si i keimah thawngin uktu hna nih a dingmi phunglam kha an ser hna. Keimah thawngin bawi nih thawngin bawi nih bawi bantukin an um kho i vawleicung uktu bawi a simi vialte hna nih khan uktu pipi an um hlan ah khan a ka ser. Ti a khatmi cerhti an rak um rih hlan ah khan a ka ser cang. Fing le tlang a ser hna hlan ah keimah cu ka chuak cang. Vawlei le a chung i a ummi lo hna a ser hna hlan le vawlei cung leidip hmasa bik a um hlanpi ah khan a ka ser diam cang. Van hna khi a fehter hna tikah khan ka rak um cang. Tithuk cerhti hna cu a fehter hna tikah khan ti nih khan a nawlbia cu an buar nakhnga lo rili cu ri a serpiak hna. Vawlei hram kha a hmelchunh tikah khan a pawngah khan rian thiam ngaimi bantukin ka rak um. Keimah cu nifa tein aa lawmhnak ka rak si i amah hmaiah khan kaa lawm zungzal. Vawlei kha a ser dih tikah a cungah lente kaa celh i kaa nuamhnak cu minung hna chungah khan a si. Atu cu ka fapale hna, ka bia ngai tuah u. Ka lam a zulmi cu lunglawmmi an si. Cawnpiaknak kha ngai u law fim tuah u. Cun zeirel loin um hlah u. Ka bia kha a ngai i ka kutka ah nifa aunak kha a hmuh. Sihmanhsehlaw keimah a ka hmu lomi nih cun amah le amah kha aa hliam ko. A ka huatu vialte cu thihnak he aa duhmi an si, tiah a ti hna i a cabuai zong kha a ser cang hna. Khuachung hmunsang bikbik khan au awkah a sinum kha a thlah hna i lungthin a tlawm deuhmi paoh cu hika ah hin ra tuah u, an ti. Ruahnak a ngei set lomi cu a thawh hna i, Ra u law changreu kha ei u law mitsur hang ka cawhmi kha ding tuah u. Hruhnak lam kha kaltak u law nungcang tuah u. Fimnak lam kha zul tuah u, a ti. Miruamkai a chimhringtu nih cun a in tawn. Miṭhalo nun a chimtu nih cun hma a in tawn. Miruamkai cu nun chim hlah, an huat sual lai. Mifim cu nun chim law an dawt lai. Mifim cu cawnpiak law a fim chin lai. Miding cu cawnpiak law a thiamnak aa chap lai. Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si. A thiangmi hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si. Zeicahtiah keimah thawngin na ni hna cu an karh lai i na nunnak ah kum tampi chap an si lai. Na fim ahcun nangmah ca ṭhatnak a si ko. Miruamkai na si ahcun mawhchiat awk cu nangmah na si ko. Nuhrut cu a lung duhning paoh khan a um i ngakchia bantuk a si i zeihmanh a hngal lo. A inn innka ah khan a ṭhu. Khuachung hmun sang bik hmun i ṭhutdan ah khan a ṭhu i cu Sheol a thuhnak i a ummi an si kha an i hngal lo. Phungthluk bia. Sihmanhsehlaw fapa hrut cu a nu caah ngaihchiatnak a si. Ṭhatlonak in hmuhmi chawva cu a miak lo. Sihmanhsehlaw dinnak cu thihnak chungin chuahtertu a si. Bawipa nih miding cu rawlṭam in umter a siang hna lo. Sihmanhsehlaw miṭhalo duhnak cu a donh tawn. Kut thathu nih cun pamnak a chuahter. Sihmanhsehlaw miteima kut nih cun rumnak a chuahter. Ṭhal caan lioah thil aa khonmi cu fapa fim a si. Sihmanhsehlaw rawlṭuan caan lio i a it komi fapa cu ningzahnak a chuahtertu a si. Thluachuahnak cu miding hna lu cungah a um. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna kaa nih cun zaang-ennak kha an si tiin hngalh camcin an si. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna min cu philhzau a si. A fimmi nih cun nawlbia kha a lung chungah aa ken. Sihmanhsehlaw mihrut mikatam cu ngaihchiatnak a phan lai. Ding tein a kalmi cu him tein a kal. Sihmanhsehlaw a lam kha a ningcang loin a tuahmi cu a langh lai. Palhnak a um tikah tladadap tein a mit a ṭhepmi cu harnak chuahtertu a si. Sihmanhsehlaw ralṭhat in mi a chimhringmi cu daihnak umtertu a si. Miding kaa cu nunnak cerhti a si. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna kaa nih cun zaang-ennak kha an i hmawm. Huatnak nih remlonak kha a thawhter. Sihmanhsehlaw dawtnak nih cun i ti sualnak vialte kha a khuh dih. Hngalhthiamnak a ngeimi pa hmur ahcun fimnak a um. Sihmanhsehlaw fungfek cu ruahthiamnak a ngei lomi pa keng caah a si. Mifim nih cun hngalhnak kha an i khon. Sihmanhsehlaw mihrut nih bia an chim thluahmah tikah khan rawknak kha a nai. Mirum hna an ralhruang cu an chawva a si. Misifak hna an rawhnak cu an sifahnak hi a si. Miṭha nih an hmuhmi laksawng cu nun chuahpi lengmang. Chimhhrinnak a ngaimi paoh cu an nung lai. Sihmanhsehlaw ka palh a ti duh lomi cu lamping ah an kal. Huatnak a paw chungah a thupmi nih a hmur in lih a chim. Hawi thangchiatnak a chimmi cu mihrut an si. Bia tam deuh na chim paoh ah tam deuh in na sual ve sual ko lai. Cucaah na fim ahcun bia naa sum lai. Miṭha hna bia cu ngun ṭha bantuk an si. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna lungthin cu hnawmtam bantuk an si. Miṭha bia nih cun mi tampi a cawm hna. Sihmanhsehlaw mihrut cu a hruh ruangah a thi tawn. Bawipa thluachuahnak cu rumtertu a si i ngaihchiatnak zeihmanh a ratter chih hna lo. Ṭhatlonak tuah hi mihrut caah cun lentecelh bantuk a si i sihmanhsehlaw hngalhthiamnak a ngeimi caah cun fimnak hi a nuammi a si. Miṭhalo cu a ṭihmi thil kha a cungah a tlung lai. Sihmanhsehlaw miding nih cun a saduhthah kha a co lai. Thlichia nih miṭhalo cu a choih hna, sihmanhsehlaw miding cu an him. Ha ca i a thormi bantuk le sihmanhsehlaw miṭhalo hna chan cu a tawi. Miding hna ruahchannak cu lunglawmhnak a phan. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna nih an i ruah chihmi cu pakpalawng ah a cang. Bawipa nih a sual lomi cu a huhphenh hna. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak a tuahmi cu a hrawh hna. Miding cu hlonh an si bal lai lo. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu ram chungah hin khua an sa kho lai lo. Miding kaa nih cun fimnak kha a chim. Sihmanhsehlaw lei ṭhalo cu tan a si lai. Miding nih cun hi caan he hin zei bia hi dah chim awkah aa tlak ti kha an hngalh. Sihmanhsehlaw miṭhalo nih cun mi ca i fahnak a chuahtertu bia lawnglawng kha a chim zungzal. Phungthlukbia dal 11. Cuai deu a hmangmi cu Bawipa nih a huat hna. Sihmanhsehlaw tahnak khing a hmaanmi cu a lawmhmi a si. Aa phorhlawmi nih cun mi nihsawhnak tuan ah an hmuh lai. Cucaah toidor te i um a ṭha deuh. Miding cu an dinnak nih a hruai hna. Sihmanhsehlaw mihrokhrawl cu an hrokhrolnak nih a hrawh hna. Thihnak nih an phak ni ahcun rumnak hi a ṭhahnem lo. Sihmanhsehlaw dinnak cu thihnak chungin mi chuahtu a si. Miṭha cu a dinnak nih khan a lam kha a fawiter. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu amah ṭhatlonak nih khan a tlukter. Dinnak nih miding cu sihmanhsehlaw miṭhalo cu cu chungah cun a paih in an i paih. Pathian zei ah a rel lomi hna an bia nih mi kha a hrawh tawn hna. Sihmanhsehlaw miding hna fimnak nih cun a khamh hna. Miding hna huncho tikah khua cu aa lawm. Miṭhalo hna an thih tikah lawmhnak au thawng a um. Miding hna mihrut a si. Sihmanhsehlaw hngalhthiamnak a ngeimi cu dai tein a um tawn. Aa chok lengmangmi mihmursau cu biathli phuan hmangmi an si. Sihmanhsehlaw zumhawktlak a simi nih cun thil kha a lung chungah a thuh hna. Hruainak a um lo tikah miphun kha an tlu tawn. Sihmanhsehlaw fimchimtu tamnak hmun ah cun himnak kha a um. Na hngalh lomi pa kha a leiba champiak awkah bia naa kam ahcun na lungre a thei lai. Naa tel lo ahcun na caah a ṭha deuh lai. Vel a thiammi nu cu hmaizahnak a hmu. Sihmanhsehlaw ziaza a thiang lomi cu ningzahnak a si. Chawlehnak le chawhrawlnak ah na ral a chiat ahcun awkhlawh na si ko lai. Na ral a ṭhat ahcun na rum ko lai. Zaangfah a thiammi na si tikah nangmah le nangmah ṭhatnak naa pek a si. Cun na puar ahcun nangmah le nangmah harnak naa pe ko. Miṭhalo nih a hmaan loin miaknak a hmuh tawn. Ṭhatnak a tuhtu nih cun laksawng taktak cu a hmuh lai. Hna dai tein um ko. Miṭhalo cu dantatnak hmu loin a um lai lo. Sihmanhsehlaw miding hna le an tefa hna cu an luat lai. Aa dawh ngai nain ruahthiamnak a ngei lomi nu cu vok hnar sui tumbul tonh bantuk a si. Miṭha duhnak cu ṭhatnak ah a chuak tawn. Sihmanhsehlaw miṭhalo nih an duhmi kha an hmuh tikah mi vialte an thin a hung dih. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsih in a um i herhbaunak lawng kha aa miak ko. Nun va siang law na rum lai. Midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. A rawl kha zuar a siang lomi cu mi nih chiat an serh. Sihmanhsehlaw naa tinhmi kha an ṭhat ahcun hmaizahnak na hmuh lai. Sihmanhsehlaw hnahnawhnak kha na kawl ahcun na hmuhmi cu cucu a si ko lai. A rumnak kha aa bochanmi cu a ṭil lai. Sihmanhsehlaw miding cu thinghnah hring bantukin an hninghno lai. Amah innchungkhar cungah harnak a tluntermi cu a donghnak ahcun zeihmanh a ngei lai lo. Mihrut cu mifim hna sinum an si zungzal lai. Dinnak theitlai cu nunnak thingkung a si. Sihmanhsehlaw zaang-ennak cu nunnak thah kha a si. Miding hna nih vawlei cungah hin an hmuh awk hnga kha an hmuh ahcun miṭhalo hna le misual hna nih cun zeitluk in dah an hmuh chinchin lai. Hna. Mi hi ṭhatlonak nih a fehter kho lo. Sihmanhsehlaw miṭha hna hram cu ṭhial khawh lomi hram an si. Nupi ṭha cu a va caah bawi luchin a si. Sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk a si. A tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk a si. Miding hna tinhmi cu mi cung i ding a khat. Miṭhalo hna bia nih cun thisen chuah ding kha a bawh. Sihmanhsehlaw miṭha hna bia nih cun khamhnak kha a umter. Miṭhalo cu an tla i cucu an donghnak a si. Sihmanhsehlaw miding hna tefa cu an i peh lengmang. Na fim ahcun thangṭhatnak na hmuh lai. Na hruh ahcun mi nih an in zohchuk lai. Mah nunnak caah rian a ṭuan ciahmahmi mi sawsawhte si cu mingan bantuk i um i rawlṭam ṭungnak cun a ṭha deuh. Miṭha nih cun an saṭil kha an zawn an ruah hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu an saṭil cungah cun an ta in a ngei. Sihmanhsehlaw san a tlai lomi rian i caan pakpalawng i hman cu hruh a si. Miṭhalo hna ralhau cu tlak bantuk i mifim nih cun serhsatnak kha zei ah rel duh loin a um tak men ko. Biatak a chimmi nih cun ding tein tehte a khaan. Sihmanhsehlaw tehte dinglo cu hlennak bia in a khat. Ruahset loin chimmi bia nih cun nam chunh bangin mi a chunh. Sihmanhsehlaw mifim bia nih cun hma kha a damter. Biatak cu zungzal in amah ningte a si ko. Sihmanhsehlaw lih cu caan tawite lawnglawng a nung. Ṭhatlonak khua a khangtu hna cu anmah le anmah an i hleng ko. Sihmanhsehlaw zapi ca ṭhatnak a kawlmi hna caah cun lunglawmhnak a um. Miding hna cungah cun ṭhatlonak a tlung lo. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna nih cun harnak lawnglawng kha an hmuh. Bawipa nih lihchim hmangmi cu a huat hna, sihmanhsehlaw miding cu a lawmh hna. Mifim nih cun a fimnak kha a langhter lo, sihmanhsehlaw mihrut nih cun a hruhnak kha a thanh in a thanh. Mi teima cu uktu an si lai. Sihmanhsehlaw mi thathu cu an thathutnak nih mi sal ah a canter hna lai. Ding nih cun ṭhatlonak kha an hrial. Sihmanhsehlaw miṭhalo nih cun a pialtertu hna lam kha an zulh. Ramvai thathu nih sa an kap kho bal lo. Sihmanhsehlaw teimami nih cun a sungmi chawva kha an hmuh lai. Dinnak cu nunnak lei kalnak lam a si. Hruhnak cu thihnak lei kalnak lam a si. Phungthluk bia dal 33. Fapa fim nih cun a pa nih a chimhhrinnak kha a ngaih. Sihmanhsehlaw milungpuam nih cun ka palh tiah a ti bal lo. Miṭha nih cun dinnak theitlai kha an ei kha aa hrawk ko. Mizaangthupa nih cun zeilo pakhatkhat kha a duh ngaingai ko hnga. Sihmanhsehlaw cucu a hmu bal lai lo. Rian fak piin a ṭuanmi tu nih cun a duhmi paohpaoh kha a hmuh lai. Miding nih cun lihbia kha an huat. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna rianṭuannak cu fihnung le ningzak an si. Dinnak tuahnak nih khan miding cu a ven hna. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak cu misual hna tluknak a si. Mi a cheukhat cu mirum bantukin an i umter, sihmanhsehlaw zeihmanh an ngei lo. A cheukhat cu sifak bantukin an i umter, sihmanhsehlaw chawva tampi an ngei. Mirum nih a nunnak khamh awkah tangka hman a hau. Sihmanhsehlaw misifak cu ahohmanh nih an tlerh lo. Miding hna cu ceu ngaiin a ceumi meiceu bantuk an si. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu a mit cuahmahmi meiinn bantuk an si. Uahfeihnak nih cun remlonak lawng kha a chuahter. Sihmanhsehlaw aa nawl thiammi hawikom hna bu chungah cun fimnak a um. Khulrang in hmuhmi rumnak cu a ziamzau. Sihmanhsehlaw tlawmpal tlawmpal tein khonmi cu a karhso. Ruahchannak cu a nikhua rohter tikah hin lung a fak. Sihmanhsehlaw saduhthahmi cu a tlin tikah hin nunnak thingkung a si. Chimhhrinnak bia zei ah a rel lomi nih amah cungah harnak a tlunter. Sihmanhsehlaw a zulmi nih cun laksawng a hmuh lai. Mifim hna cawn a si. Mifim cu a fim i zei thil paoh kha a thuhphenh. Sihmanhsehlaw mihrut nih cun a hruhnak kha a zar in a zar. Lamkaltu ṭhalo nih harnak chungah a luhpi tawn hna. Sihmanhsehlaw zumhawktlak lamkaltu nih cun zeizong vialte kha an ṭhatter ṭhan tawn. Cawnpiaknak zei ah a rel lomi cu sifahnak le ningzahnak nih a phak hna. Sihmanhsehlaw chimhhrinnak zei ah a relmi cu upatnak an hmu. Saduhthah tlin hi zeitluk in dah a ṭhat! Sihmanhsehlaw ṭhatlonak mertak hi mihrut caah cun fihnung a si. Mifim hna sinah i chawk ve lengmang law na fim lai. Mihrut hna he i kom law a ping ah an in hruai lai. Misual mi cu vanchiatnak nih a zulh hna. Sihmanhsehlaw miding cu ṭhatnak laksawng an hmu lai. Miṭha nih cun an fa fa chin tiangin ro an chiahpiak hna. Sihmanhsehlaw misual mi nih an pumh luaimaimi chawva cu miding hna sinah a kal ko lai. Thlawh lomi vawlei nih mi sifak mi hna caah rawl a za in a chuah ko lai. Sihmanhsehlaw cu zong cu dinlonak thawngin a lo dih ko lai. Na fa cu dan na tat lo ahcun na huat a si. Na dawt ahcun amah kha chimhhring tuah. Miding cu ei awk a za in an ngei. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu an rawl a ṭam zungzal ko. Phungthluk bia dal 14. Nufim nih an inn kha an sak, sihmanhsehlaw nuhrut nih anmah kut lila in an ṭheh dih hna. Miding nih cun Bawipa kha an ṭih, sihmanhsehlaw midepde nih cun zei ah an rel lo. Mihrut biachim cawtum um lonak ah cun buk cu a lawng in an um ko. Sihmanhsehlaw cawtum thazaang chungin rawl tampi a chuak. Zumh awk tlakmi tette nih cun lih kha a chim lo. Sihmanhsehlaw tette dinglo nih cun lih kha a thaw ah aa chuah chih. Mi phorhlaw nih cun fimnak kha a kawl nain a hmu lo. Sihmanhsehlaw hngalhthiamnak a ngeimi caah cun fimnak cu a fawimi te thil a si ko. Mihrut cu hrial ko hna, zeihmanh an in cawnpiak khawh ding a um lo. Zeicahdah mifim cu a fim? Zeidah ka tuah lai ti kha aa hngalh caah a fim. Zeicahdah mihrut cu a hruh? Ka hngalh tiah aa ruah caah a hrut. Mihrut cu an sual ah an zei a poi lo. Sihmanhsehlaw miṭha nih cun ngaihthiamnak hmuh kha an duh. Na lunglawmhnak cu nangmah ta te a si. Na ngaihchiatnak zong nangmah ta te a si. Ahohmanh na hrawm kho hna lai lo. Miṭhalo inn cu hrawh a si lai. Sihmanhsehlaw miding inn cu a hungcho lai. Lam dik tiah na ruahmi kha thihnak lei kalnak lam a si kho ko. Minung cu a nih len ko zongah a lungchung tein a ngaih a chia ko hnga. Lunglawmhnak a loh cang ahcun ngaihchiatnak a um zungzal ko. Miṭhalo nih a hmuh awk hnga a simi kha a hmuh lai. Miṭha nih a tuahmi thawng khan laksawng a hmuh lai. Mi lungthin tlawm nih cun zeipaoh kha a zumh. Sihmanhsehlaw mifim nih cun a lamh ding kha ṭha tein a zoh. Mifim cu ralring tein a um i ṭhatlonak kha a hrial. Sihmanhsehlaw mihrut cu aa ralring lo i khulrang tuk in a tuah tawn. Mi thintawi nih cun thil hrut kha an tuah tawn. Sihmanhsehlaw mifim deuhmi cu an lung a sau, an lung a sau. Mihrut nih cun an hruhnak nih a hmuh awk hnga a simi kha an co. Miṭha hna hmaiah khan an bawk. Miṭhalo cu miding hna kutka ah khan an kun. Misifak cu ahohmanh nih an duh lo. Sihmanhsehlaw mirum cu hawikom tampi a ngei. Lunglawmmi si na duh ahcun misifak kha va zaangfah hna. Mi zeihmanh zeirel lo i um kha sualnak a si. Ṭhatnak caah rian na ṭuan ahcun mi nih an in zumh lai i an in upat lai. Sihmanhsehlaw chiatnak caah na tuah ahcun na palh hrimhrim ko. Rianṭuan harnak nih hin ṭhathnemnak a chuahpi. Kaa chim men lawng nih cun sifahnak lawng a chuahpi ko. Mifim hna bawiluchin cu thil a chunglei an hmuh khawhnak hi a si. Mihrut hna pangpar ṭhirual cu an hruhnak hi a si. Biatak a chimmi tehte nih nunnak kha a khamh. Sihmanhsehlaw lih a chimmi cu mirawitu a si. Bawipa ṭihzahnak ah a ṭhawngmi le zumhtlak a simi cu a tefa hna caah himnak a si. Thihnak in luat na duh maw? Bawipa ṭih hi nunnak cerhti a si. Siangpahrang cu ukmi tampi a ngeih tikah a lianngan. Ukmi a ngeih lo ahcun a bawinak cu a lo ko. Dai tein a uknak nih pum kha a ngan a damter. Sihmanhsehlaw hnahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si. Misifak kha nan serhsat hna ahcun anmah a sertu Pathian nan zaangfah hna ahcun cucu Pathian biak a si. Nih a hluk. Sihmanhsehlaw miding cu a dinnak nih khan a huhphenh. Fimnak a ngeimi hna lung chungah cun fimnak cu nuam tein a caam. Sihmanhsehlaw mihrut hna lung chungah cun aa nuam lo. Miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. Siangpahrang nih a felmi rianṭuantu kha an lawmh hna. Sihmanhsehlaw an rian a tlolhmi cu dan a tat hna. Phungthluk bia dal 15. Lehnak nem nih thinhunnak a damter. Sihmanhsehlaw biahrang nih cun thin a phawh. Mifim pa lei nih hngalhnak kha a karhter. Sihmanhsehlaw mihrut nih cun pakpalawng bia kha a chim. Bawipa nih khuazeika i thil a ummi hmanh kha a hmuh dih. Ṭhatnak kan tuah ah siseh, chiatnak kan tuah ah siseh, a kan hmuh dih ko. Bianem cu nunnak thingkung a si. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak a tuahtu lei nih lungthin kha a khuai tawn. Mihrut nih a pa chimhhrinnak kha zei ah a rel lo. Sihmanhsehlaw mawhchiatnak zei ah a relmi cu mifim a si. Miding nih an chawva kha an i chiah khawh. Sihmanhsehlaw harnak caan a phak tikah miṭhalo nih cun an thlau hna cu Bawipa caah fihnung a si. Sihmanhsehlaw miṭha hna thlacamnak cu a lawmhmi a si. Sehlaw dinnak a kawlmi kha a dawt hna. Palhnak kha na tuah ahcun fakpi in dantatnak na hmuh lai. Chimhhrinnak kha na duh lo ahcun na thi lai. Sheol le Abaddon hmanh Bawipa hmaiah cun an lang ko. Minung lungthin chinchin cu zeitluk in dah a langh lai. Mi phorhlaw nih chimhhrinnak kha a duh lo. Mifim hna sinah khan ruahnak va hal awkah a kal bal lo. Lungchung lawmhnak nih hmai a panhter. sihmanhsehlaw lungfahnak nih lungthin a khuai tawn. Mifim nih cun hngalh chin lengmang kha an duh, sihmanhsehlaw mihrut cu an hruhnak ah khan an i za ko. Harnak a ingmi hna caah cun nifate hi nihar an si dih ko. Sihmanhsehlaw lung aa lawmmi hna caah cun nunnak hi a nuam zungzal ko. Bawipa ṭih bu tein tlawmte ngeih hi tampi ngeih i hnahnok ngai i umnak in a ṭha deuh. Dawtnak aa telnak zanriah cu an hringso he lawng hmanh sisehlaw a thaumi cawsa in tuahmi zanriah huatnak aa telmi nakin a ṭha deuh. Thintawi nih siknak a chuahter, sihmanhsehlaw lungsaunak nih remlonak a damter. Mithathu lam cu hling nih a buat hnawh, sihmanhsehlaw teimami lam cu lampheipi a si. Fapa fim nih a pa kha a lawmhter, sihmanhsehlaw a hrutmi mino nih a nu kha a nihsawh. Mihrut cu an hruhnak ah Sihmanhsehlaw mifim nih cun a hmaanmi thil kha an tuah. Ruahnak i cheuhnak a um lo ahcun khuakhannak kha a ping ah a kal tawn. Sihmanhsehlaw ruahnak cheutu an tam ahcun a hlawh a tling tawn. Mipa nih a lehnak kha aa lunghmuih ko lai. Sihmanhsehlaw a caan he a hmaan hung kal. Thihnak lam lei ah cun an vung kal lo. Bawipa nih aa phorhlawmi inn cu a ṭheh. Sihmanhsehlaw nuhmei thilri kha a humhak hna. Bawipa nih miṭhalo hna ruahnak cu a huat. Mithiang hna bia cu a lawmhmi an si. A hak a kaumi nih a innchungkhar cungah harnak a tlunter. Sihmanhsehlaw hnawthuh a duh lomi cu saupi a nung lai. Miṭha nih cun bialehnak an tuah hlanah an ruah hmasa. Miṭhalo nih cun khulrang in an leh, sihmanhsehlaw an lehnak nih cun harnak a chuahter. Miṭha nih thla an cam tikah Bawipa nih a ngaihpiak hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu zei ah a rel hna lo. Hmaipanh nih mi a lawmhter, thawngṭha nih mi a lawmhter chinchin. Chimhhrinnak a ṭhami kha ṭha tein a ruatmi cu mifim hna bu chungah khan aa tel ve lai. Chimhhrinnak zei ah na rel lo ahcun nangmah le nangmah harnak naa pe. Sihmanhsehlaw chimhhrinnak kha na cohlan duh ahcun na fim chin lai. Bawipa ṭih hi fimnak ding caah cawnpiaknak, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si. Na tuahmi cu a ṭha dih in na ruah ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih naa tinhnak na lungthin cu a hngalh dih. Na tuahmi vialte cu Bawipa sinah pe law, na khuaharnak ni caah a ser hna. Miruamkai cu Bawipa caah fihnung an si. Hna dai tein um ko, dantatnak hmu loin an um lai lo. Pathian lei ah felte le zumhawktlak tein um ko law na sualnak cu an ngaihthiam lai. Cun Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak nih an tlunhnawh lai lo. Mi cu a umtuning kha Bawipa duhning a si ahcun a ral hna hmanh kha amah he i rem tein a umter hna. Dinlonak in hmuhmi thil tampi nakcun dinnak in hmuhmi tlawmte a ṭha deuh. Minung nih hin a khualtlawnnak ding khua kha a khaan, sihmanhsehlaw a kephau a hruaitu cu Bawipa a si. Pathian chimhmi biakhiahnak cu siangpahrang hmur ahcun a um. Bia ceih tikah a kaa nih sualnak a tuah lo. A dikmi tahnak le khing hna cu Bawipa duhmi an si. Zal chung i a ummi cuaithlainak lung vialte hna zong amah nih a tuahmi an si. Siangpahrang caah cun ṭhatlonak tuah hi fihnung a si. Zeicahtiah bawi ṭhutdan cu dinnak in fehter a si. Biahmaan chim cu siangpahrang lawmhmi a si. Cun biatak a chimmi cu a dawt hna. Mifim nih pitu khuadawm bantuk a si. Fimnak ngeih hi sui nakin a ṭha deuh. Hngalhthiamnak ngeih hi ngun nakin thim deuh awk a si. Miding hna nih cun ṭhatlonak a hrialtu lam kha an zulh. Cucaah khuazei i na kal kha zoh tuah. Na nunnak aan khamh khawh lai. Phorhlawtnak nih hin rawknak ah mi a kalpi tawn i uanthlarnak lungthin nih hin tluknak ah a hruai tawn hna. Misifak hna he toidornak lungthin in um cu mi phorhlaw hna he hranchaw i ṭhenhnak in a ṭha deuh. An in cawnpiakmi kha ṭha tein ruat law khuaawng na tong lai. Bawipa kha i bochan law na lung aa lawm lai. A fim nunnak cerhti a si. Sihmanhsehlaw mihrut cu a hruhnak nih dantatnak a inter. Mifim nih cun bia a chim hlanah a ruah hmasa. Cucaah a chimmi cu hmual a ngei. Biathlum cu khuaihliti bantuk a si. Nunnak caah a hlum i pum caah damnak a si. Na ruahnak i lam ding a si na timi kha thihnak lei kawl duhnak nih khan fak deuh in a ṭuanter. Zeicahtiah a rawlṭamnak kha daihter a duh. Mi zei ruaram lo nih congoihnak kha a vahpi. A bia cu kanghtu mei bantuk a si. Mi lungthin ṭhalo nih remlonak kha an karhter i midupdap a mit curcudup in a aumi cu a lungthin chung i dawtnak a ngei lomi a si. A hmur aa iapmi nih cun thil ṭhalo kha a tlunter tawn. Ṭuakpar hi sunparnak bawiluchin a si. Nun a dingmi nih an hmuh. Thinhun lei ah a khul a nuarmi cu thazaang a ṭhawngmi nakin a ṭha deuh. A lungthin aa uk khomi cu khuapi a latu nakin a ṭha deuh. Camcawhfung cu phei cungah hril a si tawn. Buhṭhing pei khat ei a ṭha deuh. A fimmi sal nih a bawipa fapa zeiruaram lo a simi kha a uk lai i unau pakhat ve bantukin ro kha a co ve lai. Sui le ngun cu mei in hneksak an si. Minung lung cu Bawipa nih a hneksak. Mihrokhrawl cu hrokhrawl bia lawng kha a hlingthla. Lihchim hmang nih cun thangchiatnak bia lawng kha a ngai. Misifak nihsawh cu a sertu nehsawh kha a si. Mi nih vanchiat an ton tikah a di a riammi cu dantat loin a luat lai lo. Sa lengmangmi nih cun hawikom he ṭhennak a ser. Mihrut voi zakhat tuk nakin mifim voikhat chimhhrin cu thuk deuh a pil. Miṭhalo nih cun ralthawhnak lawng kha an kawl. Annih cu a puarmi lamkaltu kha an thlahhnawh hna lai. Mihrut a hruh lio i tonnak cun a fa chuhmi vompi ton a ṭha deuh. Mi nih ṭhatnak cu ṭhatlonak in a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu a inn chungin aa ṭhial bal lai lo. Sikhram i thawk hi tikhamnak a pem hramthawk bantuk khi a si. A kauh chin hlanah ngol ko. Miṭhalo thiamcoh le miding sualphawt hi an pahnih in Bawipa mithmuh ah fihnung an si veve. Mihrut caah cun tangka hi zei san dah a tlaih? Fimnak a ngeih lo ahcun fimnak cu a cawk khawh lai maw? Hawikom nih cun zeitik paoh ah dawt zungzal a si. U le nau cu harnak i hrawm awkah hrin kan si. Midang caah amah aa khang i biakamnak caah aa pemi cu mihrut a si. Remlonak a duhmi nih cun sualnak a duh. A inn kulhnak innka sangpi in a sermi nih cun rawhralnak kha a sawm ko in an thlek kho lo. Fapa hrut nih cun a pa kha awlokchong in a tuah i a hringtu a nu caah lungretheihnak a si. Miding mi dantat cu a ṭha lo. Mifim mi hna fung in tuk cu palh a si. Amah aa zum vemi nih cun bia tampi a chim lo. Dai tein a ummi cu thil thukpi in a hmu khomi an si. Mihrut hmanh hi dai tein a um ahcun mifim ah rel a si. A hmur aa cip peng ahcun mifim ah ruah a si. Phungthluk bia dal 18. Midang he aa rem lomi cu amah duhnak lawng zulh a duhmi a si. Midang nih a hmaan an timi paoh kha a hnatlakmi a um lo. Mihrut nih cun a hngalhsat le hngalhsat lo kha biapi in a ruat lo. Zeitluk in dah ka fim ti langhter lawng kha a duh. Ṭhatlonak le ningzahnak cu a kalṭimi an si. Upatnak kha na thlau ahcun nihsawhnak kha na hmuh ko lai. Minung holh hi fimnak hram a si kho. Rili bantukin a thu kho i a luang lengmangmi tiva bantukin a thar lengmang kho. Miṭhalo sin i duhdanh ngeih cu a ṭha lo. Mit khika ah khan an va tli i an him. Mirum mi nih a chawva cu a fekmi khua le a sangmi ralhau a si tiah a ruah. Harnak phak hlan ahcun mi cu an lung a puam tawn. Sihmanhsehlaw upatnak phaknak lam cu toidornak a si. Bia na leh hlan ah ngai hmasa. Cuti na tuah lo ahcun na hruh a si hlei ah bia na lehmi pa zei i na rel lo zong a si. Mi cu lungthin ṭhawng nih a zawt lioah thazaang a pe nih an hna in hngalhnak kha an kawl. Laksawng nih laksawng petu caah khan lam a hun i mingan hna sinah khan a phakpi. Biaceihnak zung ah bia a chim hmasami paoh cu a hmaan a lo zungzal. Sihmanhsehlaw cu a lawhnak cu a dang a rat ve i amah kha a vun hlathlai tiang lawng khi a si tawn. Paṭhawng pahnih cu biaceih nawl tawn hna. Sihmanhsehlaw mirum nih cun an leh hna tikah a hrilh in an hrilh. Hawikom a cheukhat cu lawngah an ṭhahnem. Sihmanhsehlaw unau nakin a fek deuhmi hawikom zong an um ve. Phungthluk bia 19. Lungthin a ṭhami misifak cu hrokhrawl in bia a chimmi mirum nakin a ṭha deuh. Hngalhnak um ṭung lo duhnak lawng hi a ṭha lo. Namhnaw in a kalmi nih a lam kha a thlau tawn. Minung cu a hruhnak nih khan rawhnak ah a phakter i cu tikah Bawipa cungah khan a lung chungin a thin a hung. Rumnak nih hawithar tampi a chuahpi. Sihmanhsehlaw misifak cu a hawi cia nih khan an chuahtak. A ding lo tehte cu dantat loin a luat lai lo. Lih a chimtu cu a luat ve lai lo. Mi tampi nih milian he hawikom sinak kha an kawl. Laksawng a pe lengmangtu caah cun ahopaoh hawikom an si ko. Misifak cu a unau vialte nih an huat tawn. Zeitluk in dah a hawile chinchin nih cun hrial loin an um lai. Fimnak ngeih hi mah inn le chawva cu pale sinin hmuhmi ro an si. Sihmanhsehlaw nupi fim cu Bawipa sinin hmuhmi laksawng a si. Thathutnak nih mitkuh thu chungah a paih tawn hna. Mithathu cu rawlṭamnak a ing lai. Nawlbia kha zul hna law sau deuh na nung lai. Zeirel loin um hna law na thi lai. Misifak cungah zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chaw na coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein an cham lai. Na fale cu an no rih lioah chimhring hna. Cuti na tuah lo ahcun an rawhnak dingah na bawmh hna a si. Minung cu a ingchiatnak nih khan dantatnak a inter tawn. Harnak chungin voikhat na chuahter zongah.